Today we'll start with a simple self-intro that I can. If this feels difficult, check out my previous videos too. Hello! こんにちは My name is Michael 私の名前はマイケルです I'm from America 私はアメリカから来ました。Let's check the words sentence by sentence. My name is Michael 私の名前はマイケルです私の means my 名前 means name What this means is Michael means Michael I'm from America 私はアメリカから来ました私は means I America means America から means from 来ました means K So アメリカみたいなそうアメリカから来ました literally means I came from America In English we usually say I'm from America This works like Amazon Michael can be 私の名前はマイケルです Now let's put everything together and say it all at once名前はマイケルです Now let's put everything together and say こんにちは私の名前はマイケルです私はアメリカから来ましたこんにちは私の名前はマイケルです私はアメリカから来ました We'll keep working on beginner friendly self-introduction Japanese in the next videos too Let's master the basics together Please give this video a like and subscribe to the channel